Hey YouTube family, welcome back to my channel. So this video is the time lapse of nature's realistic painting. So I am 𝚑𝚑𝚊𝚗𝚏 Mohit and you are watching 𝚑𝚑𝚊𝚗𝚏 Mohit Arts. So without wasting any time, let's start. I gave you my heart. Sanki her şey kayboldu, çok derin hislerim Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim. Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey görünmüyor olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık böyle hissettim. Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey görünmüyor olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık çok सो जो फाइनल वर्क है वो कुछ अभी इस तरह दिख रहा है। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता रहूँगा। तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय।